Uroše, marš! Uroše. Urašić je Tријумфални marš. Sad treba u ovom drugom delu, u ovom, tako lepom, vedrom, a ipak u molskom maniru rađeno, a zato prelepom da ima otprilike ovu fizionomiju, ova tri dela vezane. Dakle, hop, do malo pre sam svirao, da ćemo da snimamo, samo da se pripremamo ovako, što se tiče ovih stvari. Marš Cara Uroša Zuvића Зувроша, mog sinovca, slobodnog sina, slobodnog i jedinog sina. Car Levonid Zuvиć Zuvroša, strika, Sinaјski. Za mog Urošića.